я в них утону тот час. Еще раз, хотя бы еще раз увидеть не тебя в толпе уставших лиц. Верю в нас, правда верю в нас. Мы с тобой сможем все, что было, отпустить. Я тобой так дорожу, так дорожу. Все чужие голоса, как белый шум. Я об одном лишь прошу, давай просто убежим. Двигается солнце ясное, там, где закаты ночей прекрасные, там я и время, и боль, и счастье разделю с тобой. Пусть на душе моей всегда пасмурно, знаю, что мне подарит сказку. Черная, черная, но прекрасная твоя любовь. С неба падают звезды, разбиваясь на осколки одинокие. Ты во мне видишь грезы, но я не звезды, а кристаллы отражение. Дай мне шанс, я уничтожу боль. Днем гаснет ураган, во мне горит огонь. За тобой, я буду за тобой в долгую идти. Я тобой так дорожу, так дорожу. Все чужие голоса, как белый шум. Я потом лишь прошу, только не спеши. Там, где играется солнце ясное, там, где закаты ночей прекрасны, там я и время, и боль, и счастье разделю с тобой. Пусть на душе моей всегда пасмурно, знаю, что мне подарит сказку. Черная, черная, но прекрасная твоя любовь. Сладкие, как мед, растопили в сердце лед, и во мне теперь живет любовь. До рассвета полчаса, пробуждаюсь ото сна, и в душе моей весна проснулась вновь. Красивая история, и между нами все невероятно. Красивая ты судьба моя, люблю тебя я до луны и обратно. Красивая история, и между нами все невероятно. Красивая ты судьба моя, люблю тебя я до луны и обратно. Твои райские глаза, словно птицы в небесах, я лечу за ними сам по небу. Я в тебя одну влюблен, этим чувством окрылен. А может, это просто сон, но только наяву. Красивая история, между нами все невероятно. Красивая ты судьба моя, люблю тебя я до луны и обратно. Красивая история, между нами все невероятно. Красивая ты судьба моя, люблю тебя я до луны и обратно. Твоя.
история. И между нами все так невероятно красивая. Ты судьба моя. Омин. Улым Азамат. Жолын шыр болсын, жолдашын кыдыр болсын, сапарын байсалды болсын. Алваткан келчең айнан менен бактылуу бол. Кошагарыла, бир жаста чачар агарып, алпайган кемпи чалбаула. Алла Таала жерден чыккан, аскандан түшкөн бар жамандардан кырсыгынды сактасын. Алла Таала силерге өмүр узун, дени соо, имандуу уул кыздардан ашкан болсун. Амин Аллах. Как судьба моя, неизбежная, данная мне Богом. Ты нереальная, очень нежная, я прошу немного. Будь, просто будь со мной, будь сердцу близко, близко. Я разделю с тобой жизнь, даже если с риском. Моя, моя красивая, в сердце первая, душа с тобой счастливая. Моя, моя любимая, самая моя, сильная люблю. Непохожая, параллельная, все, что мне не можно. Но у любви свое верное кино, там, где все возможно. Стань, стань моей мечтой. Кесимде каларым болбогон нерсеге чоңдумун саламын. Кереги жок ойлорду мен кайда катамын. Ачкым келе чаңыдан сүйдүм барагын. Мен сени менен кыялдарга жетем. От жалындай болуп күйсөм дагы, намысымды койсам дагы, сен менен арманымды жеңем. Өзүмдү мен өзүм билсем дагы, өзүмдү мен өзүм сүйсөм дагы, сен менен, о, мен сен менен. Башкаларга көңүл бурсам дагы, өзүмдү мен өзүм билсем дагы, сен менен. Ичимден сыр бербей каламын, түшүнбөйм бүтпөгөн түгөнбөс талабын. Биз кетирген катаны өзүмө аламын. Катсем да кыялбайм мен кымбат жамалым. Сен менен кыялдарга жетем. От жалындай болуп күйсөм дагы, намысымды бийик койсом дагы, сен менен арманымды жеңем. Өзүмдү мен өзүм билсем дагы, өзүмдү мен өзүм сүйсөм дагы, сен менен, о, мен сен менен.
Жарахмат, жарахмат. Куш келіпсіздер, урматтуу меймандар, байкелер, эжекелер, карындаштар, аталар, апалар, той кутту болсун. Эки жаш бактылуу болсун дейли. Бир жакшы кол чаап кол тутугандар, жакшылыктын тойдун башында. Жарахмат. Байкасам, кээ бирөөңүздөрдүн настроениеңиздер жакшы, кээ бирөөңүздөр чоо карызга, кредитке бүгүнкү кошумчаны алып келген сыяктуусуңар го. Аз мындай кылалычы тугандар, эч нерсе болбогондо кайра мен сыртка абыратынан чыгайын, как ничего не бывало. Сиздер бир шаңдурак бүгүнкү жакшылык тоюзду башка тойлордон өзгөчөлөнүп баштайлыча. Бүгүн жаштар, бүгүн эч ким силерди кояй дебейт. Азыр мен сыртка чыгам тугандар, бүгүнкү тоюз өзгөчө башталат. Экранга көңүл бурабыз, экран аркылуу чыгабыз. Сүйлөштүкпү? Эки жаш бактылуу болсун дегендер бир кол чабаларыбыз. Арслан Доктурбеков. Чарахмат, чарахмат. Ариштин башы бисмилла, бисмилласы чыкылбай дейт. Бисмилла, бисмилла, бисмилла. Жаратканыбызга чексиз мактоолор менен, жаратканыбызга чексиз шүгүрлөр менен, пайгамбарыбызга саламдар жана салаваттар менен бүгүнкү жакшылык тоюзду баштайлы. Арбаңыздар, ардактуу айымдар, жана мырзалар, байкелер, эжекелер, карындаштар, аталар, апалар. Бир жакшы кол чапсаңыздар бүгүнкү жакшылык тоюзду. Тактап айтканда Азамат менен Алинанын үйлөнүү үлпөт тоюн расмий түрдө ачык деп жарыялайбыз туугандар. Жарамат, алпар учур ретинде, тамада ретинде мен сиздерден суранайын. Баарыбыз жашпыз. Улуу дебей, кичүү дебей, баарыбыз ордубуздан козголуп туруп берелич келиңиздер. Себеп дегенде бүгүнкү жаштардын жанындагы эң жакындарын тактап айтканда күйөө жолдош менен подружканы силердин өзгөчө кол чабыңардын астында сахна түргө чакыралы туугандар. Азамат менен Алинанын күйөө жолдошуна бир кол чабылар болсун. Подружка күйөө жолдош келатат. Подружка күйөө жолдош бийлеп. Болду, болду, жетет, жетет. Күйөө жолдошко бир кол чабылар болсун. А подружкага сөз жок, бара балыңыздар. Эми Азамат менен Алинаны чакырып келатканда, бул жака кирип келатканда баарыбыз чогуп кутуктайбыз, кутуктайбыз деп өзгөчө ышкырып кыйкырып тосолалы. Себеп дегенде эки жаштын бүгүнкү күнү эсте каларлык жашоосундагы эң маанилүү күндөрдүн бири туугандар. Уруксаат болсо азыр 21-чи кылым телефон, гаджеттердин өнүккөн заманы, камераларды алып чыгалы. Камераларды иштетели, күйгүзөлү эки жашты өзгөчө шаң менен, өзгөчө нота менен тосолалы. Алдыңыздарга кол чабылар менен бүгүнкү бактылуу түгөйлөр. Азамат менен Алинаны кол чабылар менен тосолалы. Азамат, Алина бактылуу болсун дегендер барбы? Жаштарга кол чабылар болсун. Давайте все вместе. Кутуктайбыз, кутуктайбыз. Ой, молодцы. Эки жаш, кармашкан колуңуздар үзүлбөсүн. Кайка ордосуздар, келбейсиздерби бул жака?
Кармашкан колуңыздар үзілбесін. Екі дүниелік бақыт тілейбіз. Қараңыздар, сіздердің бақытыңыздар тілеп, қанчалаған достар, жолдоштар, ағалар, інілер келіп отырады. Бақытты болыңыздар. Еме, рұқсат болса, ұшыл ордубызда тұрған бойынша, ұшыл екі жасты жарық дүниеге алып келген азаматтай ұлды татықты тәрбиелеген, еме бүгін ата-енелік міндеттен құтылып, сүйініп жатқан, қуанып жатқан төріздің көрік болған біздің атауыз менен апауыз бар. Сіздердің шаңды қолшаңыз дүниеге сахна түрге азаматтың сүйікті ата-енелері Жанбек атауыз менен Гүлзір апауызды сахна түрге шақыралы қолшаулар болсын. Ата-апа, жақшылық құт болсын, той құт болсын. Қалып айтпасам, бірінші жақшылыңыздар ба? Келім құт болсын дейлі. Туғандар, Гүлзір апамды қарасаң арай. Өзінің келіні менілі класташтай көрін өткені бір қолшаулар болсыншы. Емір сат болса бүгінгі жақшылығызды ашып беру үшін мен микрофонды азаматтың сүйікті атакесі, үйесі, тойесі, жақшылығы есі Жанбек атауызға микрофон сынайын. Өзіңіздің жақшылыққа қалу тілегіңіз менен бүгінгі жақшылық тойызды баштайлы. Қолшаулар болсын. Алла талаға чексіз шүрлі болсын, чексіз мақтаулар болсын. Пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Урматтуу жаштар, мына бүгін улум азаматтын, келиним Алинанын үйлөнүү тойу экен. Ушул эки жашка кармашкан колдору үзүлбөстөн эки дүйнө бактылуу болуп эң бактылуу инсандардан болушун Алла өзү насип кылсын. Алла таала буларга чын денсаулык берсин, бакыт алай берсин. Кармашкан колдору үзүлбөстөн балпайган авышка кемпир чал болсун. Бир жаста чачтары агарып Алла таала буларга дени соо, өмүр узун, ыймандуу уул кыздардан берген болсун. Бактылуу бол балам. Чарапан, айтканыңыз келсин. Эми уруксат болсо, абаке, астыраак чыгып алалы. Туугандар, адамды биринчи карасаң каш көрүнөт. Тоону биринчи карасаң таш көрүнөт. Айылына караганда Гүлзир апабыз жаш көрүнөт деп апабызга бир колчоолар болсун. Баракелде. Эми рұқсат болса микрофонду өзүңүзгө сынайын. Сиздин жакшы калуу тилегиңиз менен бүгүнкү жакшылык тойубузду баштайлы келиңиз. Кош келипсиңер коноктор, баламдын, Айлинанын достору, классташтары, чогуу иштегендер. Бүгүнкү кечебизге кош келипсиңер. Азамат, Айлина, силерге чын денсаулук, бактылуулук, ар дайым күлүп жүрөрлү, бактылуулук болгулу. Эми рұқсат болсо жайгашып орун алсак болот. Келгиле, күйөө жолдош подружка жакыныраак туруп эстелике сүрөткө чалалы. Ата-энелер менен биргеликте келиңиздер, жаштар. Жайгашып орун алалы, келиңиздер. Отуруп берели, жайгашып берели. Той кут болсун, жакшылык кут болсун дейли. Чоң рахмат. Бирок бүгүнкү жакшылык тоюбуз эки жашка бата алуу максатында жаштар болсок дагы келиңиздер жакшынакай бата тилек менен баштайлы. Омин деп алакан жай берип коюңуздар. Омин, омин, омин. Көтөрөлү билекти Кудайым берсин тилекти. Бүгүнкү алган баталарыңыздар, калуу тилектериңиздер эки жашка кабыл болсун дейли. Кудайым буйруса айланып жыл өтпөй ушул эки жаштын жээнтек тоюна Кудайым насип кылып Кудайым буйруса эгиздердин бешик тоюна келели. Ошондо дагы ушунча меймандар эки жаштын кубанычына кошулуп биз дагы сүйүнүп ушул жерде баарыбыз жээнтек той берип отуралы. Бүгүнкү тоюбуз ойдогудай, оюбуз тойдогудай өтсүн. Эң башкысы эки жаш бактылуу болуңуздар, үйүңүздөрдө ар дайым той болсун, эң жаман деген күнүңүздөр бүгүнкүдөй болсун деп оомин деп бата тилек коюңуздар. Эми туугандар, расмий түрдө дасторконго карасаңар болот. Кимде ким кимде ким случайно дасторконго батага чейин кол салып ийген болсо Кудайым өзү кечирсин деп тамашалайлы. Таманга таттуу болсун, табитиңиздер тартсын дейли. Ал эми уруксат болсо эки жаш күйөө жолдоштун коштоосунда өзүңүздөргө арналган орундуктарга узатып коюуга уруксат этиңиздер. Жаштарга бир кол чабуулар болсун. Азамат, Алина, бактылуу болуңуздар. Чоң рахмат. Урматтуу коноктор, жаштар, кыргызда жакшы кеп бар, курсак тоймоюн көңүл жылыбайт дейт. Силер эң алгачкы ирет
Құрсақтың ғамын ойлығыла 5 минут тағой отыралы себептеген алыстан келгендер бар, жақындан келгенден бар, бұл жақта күті ватып құрсақ ашып кеткендер бар. 5 минутта құрсаң арды той қысылғана бүгінкі той өзгөчі шаң менен, өзгөчі ойын зоқтыры менен баштайбыз. Тамаңыздар татты болсын, тәйетіңіздер тартсын. 5 минутадан соң қайра сіздер менен жүз көршеміз. Тамаңыздар татты болсын. Құрсақ тойды бұл? Дәуірткі ғотыралы бұл? Жа, баштай берелі бе? Баштай берелі дегендер бір қол шабалар болсын. Емін сілер дәуіртке тамақтан алы отырғанда мен сілерді қиына байлы қойын. Мұндайлы женгіл-женгіл конкурстардан баштайлы. Емін бірінші сілер тамақтан алы отырғанда қиына байын, мен женгілілі тапшырмаларды берем. Ұшыл екі жаштың ортасында құдайым бұйырса, емдегі жылы бала болсын дегендер бар бұ негізі? Қол шабалар болсын чө? Егіз болсын дегендер қатырақ қол шабалар болсын чө? Емі құдайым бұйырса, тоғандар ұшы екі жаш, құдайым бұйыр, егізді, ұғылды, жа қызды олып қалса, ұшы егіздердің аттарын сілер таңдаш қылазыр. Егіздер кім қандай егізді болса, кім қандай ат қойады ле, мысалы? Баштай бер келе. Асан Үсен. Тұрар Тұмар? Тұрар Тұмар. Красавчик. Да, кімде қандай вариант бар? Сіздер жақсылап оқып тұрсыздар, қайсылап жақса, ошоны таңдайсыздар, ошоға приз береміз. Элиза, Элина, сіздікі? Айман Шопат? Айман Шопат? Айман Шопат? Асман Усман, сіздікі болды, егіздердікін оқшыш кені. Дағы? Аяна Диана. Қандай? Аман Есен. Есен болыңыз, аманда болыңыз. Дағы? Ясина Джасмина. Ясина Джасмина, соның? Фатима Зухра. Сіз киноның атын айтып қойдыңыз қой, Фатима Зухра. Дағы кім? Мерген Тұрған. Мерген Тұрған. Мерген Тұрған дейді. Сіз құдайым бұрсы, егіз досыңыз, ошаң, сіз өзіңіз қой ола тоқшыңыз Мерген Тұрған дейді. Дағы? Нұржигит, Гүлжигит. Нұржигит, Гүлжигит. Ұғат астарымы? Дағы? Астерикс Абеликс дейді. Астерикс Абеликс дейді. Жақты? Дағы кімде қандай вариант бар? Бұл жақта? Айзат Нұрзат. Айзат Нұрзат. Дағы? Қыздар сілерші? Тумайым? Емне Тумай? Нұрайым, Тумайым? Сілер тұмайымды ле таптыңар, екіншісін ойлан отасын, ара? Ойлан тұрғыла? Алсу Али. Алсу? Алсу Али. Алсу Али. Дағы кімді қандай вариант бар? Может, бір қыз, бір еркектің атын атайсың, ара? Жылдыз Құндыз. Жылдыз Құндыз. Дағы? Баястан Баяман. Баястан Баяман. Аяна Диана. Аяна Диана. Бұл жақта азыр Мерген Тұрғанлы бірінші орында келеді тоқшайты, барында есінде қалған. Дағы бар ба? Бістікі? Илнар Зафина. Илнар? Илнар Зафина. Илнар Зафина. Дағы?
Эми эки жаш. Ушулардын арасында кайсыл ат жакты өзгөчө мерген тургандан башка? Астерикс Обеликс. Ким айтты эле? Жо, силер серьёзно эле айттыңар же, тамашалап койдуңарбы? Серьёзно эле айтты, э? Приз бере берейинби? Э? Кол чабалар болсун, Астерикс Обеликс. Жакшылык тоюбуздун эң биринчи призи бул төрүбүздүн көркү болгон биринчи столдо отурган агабыз. Сиздин атыңыз ким байке? Арслан менен. О, Арслан. Ай, кубанычтам. Арсландар негизи кыйын болот да. Кандайча конокпуз? Байке сол. Кимдин? Алинанын. Кудабыз. Кудабызга кол чабуулар болсун. Эң алгачкы приз сиздики. Браво. Эми жаштар, негизи бүгүнкү жакшылык тою үчүн жаштар өзгөчө дайындаган ушул жерде отурган каралач приздердин көптүгүн. Өзгөчө чоң-чоң приздери бар. Андан тышкары менин жаныма Азамат тойдун башында келип, менин жаныма приздерден тышкары туугандар акчалай 5000 сом берди. Азыр мен тойдун башында ушунун 3000 сом берейин деп атам. Ал жөп-жөнөкөй. Отурган жериңерден эле азыр 1-2-3 Азамат менен Алина бактылуу болсун дейм. Кайсыл стол өзгөчө ышкырып, кыйкырып, катуу кол чабат, балким бийлей калабы, балким салфетканы чимире калабы, балким ордунан тура калабы. Айтор өзгөчөлөнгөн столго барам да колумда турган 3000 сомду берем жана 5000 сомдун 3000 сомун. Шарт түшүнүктүү. Силерден жөн эле кол чабуулар, менден акчалай приз. Түшүнүктүү да? Аны эмесе даярбызбы? Экөөң качсаң экөөң утасың азыр. Аны эмесе жаштар дайын болсок 1-2 Азамат менен Алина бактылуу болсун. Кимге берейин? Барбы? Кимге? Мессага. Барбы? Дагы? О, үчүнчү стол. Стоп, стоп, стоп. Кудай сакта. Үч эле миң сом силерди ушунча кылып салды го ыя. Эми кол чабуулар болсун туугандар, колунда турган 3000 сомду. Үчүнчү стол, а? Үчүнчү столго. Бербейм. Азыр силерди кол чаптырып эле жөн эле уруп койсом, о, төртүнчү стол мени до конца той көргүлөр келбей калат. Тигил жакта биринчи стол вообще бул тамада анча эмес экен деп жактырбай калат. Азыр мындай кылайын туугандар. Азыр бир жакшы оюн ойнотом, ошол оюнга активдүү катышкан бир эле стол ушул 3000 сомду алат. Сүйлөштүкпү? Эми уруксат болсо туугандар, бүгүнкү жакшылык тоюбузду биринчи калоо тилек менен баштайлы, андан соң оюнубузга өтөбүз. Ушул жерде отурган бир туугандар жеңилери кайсыл столду турабыз? Азаматтын бир туугандары жеңилери колубузду бийик көтөрүп коелучу. Вай, барекелди. Үчүнчү стол той элери болуп кайра 3000 сом силерге өрүп койсом туура эмес болуп калмак экен, ыя. Эми уруксат болсо жалпы ушул жерде отурган Азаматтын бир туугандары жеңилери Жылдыз жеңебиз, Айжан жеңебиз, Каники, Бегимай, Гүлайым, Ару, Айгерим, Нурияда. Жалпы аталган инсандар Азаматтын бир туугандары келиңиздер, силердин жакшы калуу тилегиңер менен бүгүнкү жакшылык тоюбузду баштайлы. Бийлеп-бийлеп чыгып бербейлери, келиңдер. Барып чыктыкпы? Жеңелер сиздерби, үчөңүздөрбү? Баракел. Эми мен аз кимдер жакшы биледиңер, кимдер анча эмес биледиңер көрбөй калдым. Могу колумда турган эки белекти мен аныктап алайын кимге берерин. Аз кимдер сонун билесиңер ошол экөөнү ошол колумда турган белекти берем, э? Азамат менен Алина карап туруңуздар. Кимиси жакшы бийлеп атат, кимиси бийлебей атат. Аябай сонун бийлегендер силерди өлө жакшы көргөндөр, бийлебей эттеп септеп кыйымдагандар силерди көрө албагандар. Так что барыбыз бийлейли. Маэстро, жакшы бир музыка көрчү бир туугандарга, жеңелерге. Жаным сен ышкымда
көрсетет, көрсетет. Бұл білексіге олсын. Бұл білексіге олсын. Алла разы болсын. Емір сат болсы, ұлысы, сұлысы кем? Кемден баштайыз? Келіңізді жеке. Мүмкін болсы, екі жаш ордыбыстан тұралалы. Келіңіздер, ордыбыстан қозғалып тұрпер қолы. Екі жаш. Ұлы инсандар қалай тұралы, жаштарға тұрбайдылы қойсаңыз тұралы, сұраныш. Келіңіз. Ассалам алейкум, туғандар. Әке, жене, тойларыңыз құтты болсын. Бүгінгі келініңіз мен балаңыз бақтылы болсын. Азамат, сілерге қаларым. Дайыма жақшылықта жүргілі. Ең жаман күндерің ұшындай болып, бақтылы болғыла. Емкі жылды ұшындай малда, бешік тойларың нәсіп етсін. Қармашқан қолыңар өзілбесін. Құдаларыңыз мен жылдық болсын. Дайымы бақтылы жақшы күндерге сіздерге барысқа нәсіп етсін. Жарақпан, жаңа атыңыз? Жылдыз. Жылдыз жаңа. Ұял бәйлі бұл жаққа келі оңыз. Қолымда тұрған белекті мен сізге берем. Жөнелі өресінен бір сұрау өрсем ұрсат бі? Мақыл. Сұрауының қандайынан жеңілден орынан? Жеңіл сұрау өрейім, жа ор сұрау өрейім? Жеңілден берейін, Бішкекте, бұл жақта Соқылықта тұрасыз ба, жа Бішкекте тұрасыз ба? Қарабалтада. Қарабалта. Қарабалтаны жақсы білесіз ба? Білем. Анда сізге сұрау, Қарабалтада қанша баня бар білесіз бе? Баня? Екелі? Мұрской. Женский мұрской, екі баня бар, бар екелі, бұл шалар басын. Азамас. Дағы сүйлесер, жеңелер, келіңіз. Ассалаум алейкум баршаға. Авалам бір. Аламды жаратқан Аллама шексіз шүкірлер болсын, пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саламға шексіз салам саламаттар болсын. Алла Тағаламға осы күнге жеткіргенге Аллаға шексіз шүкірлер болсын. Таға, жінше, Алина сіздерге қыздай болсын. Алла Тағалам ендігі жыл осында бесік тойларға жеткізсін. Екеуің бақыт берсін Алла Тағалам. Үйлеріңе нұр берсін, жақсылық берсін. Ардайым жүздеріңнен күлкі арымасын. Үйлеріңде бөбектердің дауысы еш таусылмасын. Тек жақсылықта жүріп, ақ дастарқандарыңыз тек жақсылықтарға ашылсын. Бақытты болсын. Жеңе, атыңыз? Айжан. Айжан. Қазақстаннан келдіңіз бе? Жоқ, осы жерден. Белоцкийден. Вы казашка? Да. Бір қолшалар болсын туғандар. Дағы бір туғандар. Улусу, сулусу, анча месси, келіңіздер. Азамат Пеке, Алина жүңе. Қармашқан қолыңар ешқачан үзілбесін. Ең біріншіден сілерге бақы, ден солуқ. Мама, ауа, сілерге да той құт болсын, құда құт болсын. Құдаңар мінжіктілдік болсын. Барын айтыл, бұл шылдерді айтылған қалу тілектерге қошылам ұлылардың. Ден солуқ толуқла ең башықсы. Шарахмат. Тағы сүйлесіңер бұл, қыздар, сүйлесі. Сіз қошыла алғыз, емұрсыз, оу, келіңіз. Азат бәке, әлі жеңе, сіздерге бірінші қаларым денсаулық, бақыттылай. Қармаш қолыңыздар ешқашан үзілбесін. Ошы? Ең башқызы. Денсаулық. Анан емкі жылы балалығыңыздар, особенно девочка. Заказ бердің ғой жаңа. Екі әрекет қылады бүгін Құдайдан да. Келіңіз. Поздравляю с свадьбой. Я вас очень люблю, особенно Дженешку. Атың кім еді? Нурия. Нурия. Жеңеңді аябай жақсы көресің, ә? Да. Азамат па екеніңізші? 100%. 100% жеңеңді жақсы көресің. Азаматты ше? Очень люблю. Азаматты где-то 90% ілі жақсы көресің, ә? Нет. Даже 1 000 000. Қол чаулар болсын, жазама. Емен ұрсат болса, бір туғандар естелікке сөйтке чолы, анна соң гүлдестелер жүсті арнайыз. Бір туғандар жақынырақ тұрып естелікке сөйтке чолы. You and I
баршаңа рахмат. Құттықтайлы, ал келген гүлдестілер үсті жаштарға арнайлы. Бір туғандар ертірі-кертірі құттықтап, жайғаш орын алалы. Жарапан. Азамат қачан үйленет деп күткендер бар бұ? Қолыңарды бейік көтерілөш. Кімдер күттілі азамат қачан үйленет пен азаматтың тойына барат әлем дегендер? Айлина қачан тұрмышқа чығат, тұрмышқа чықсылы тойына барам дегендер бар бұ? Ой, барекел. Ей, ішінесігер ұшыл жақшылық тойды сілерменен қошылып, мен діле күткім. Қачан азамат үйленет, қачан маға заказ шөт деп. Қалпайтпасам где-то бір 20 күн мұрын, е? О, 20 күн мұрын, е? Ұшыл азамат үйленет деп ұқтым, азаматта өзі чалды, құдайым бөрсі үйленген там, молодежный бір жақшы свайт болған тат, өзің башқарып беріп қой дегенде мен даролі мақұл болдым жоқ деп есті. Анан мен азамат бір жолы чалды, анай вообще чалған жоқ. Мен тошына азамат үйленген табы, тошына той болоты, сомнение болдым. Мен бүгін той алып барам ба, үйде өле бош отырып қалам ба деп жатқанда, кеше күні мен дордойға бараттым еле, приз алайын деп отмеле, қанша приз алайын деп, кеше сұрады, ішінесіңер бе? Мен ошондо ішендім. Наконец-то азамат маға чалды деп. Анан қалып айтпайын, кеше чалғанда еле, мен таластан алып атам, өзім қарабалтадан болам дегенде мен аябай толқындандым. Таластан құдалар келеби десем, жоқ, Алинаның байкелері менің қайын жұртымдан ұлы әме жаштар келет дегенде мен аябай толқындандым. Таластықтар көлі тамаданы признавать етші мәселе. Қарабалтаға барғанда мен ұшы тойым не той өтіп, ұшы келген қонақтарға өтпей қалшылем. Ұшы тойымаға келген қонақтарға жағауы, келген қонақтардың көңілі тауамы деп жатып, кече түні азамат, кече түні ұшы тойымды түшімді алып бардым, ішінесің бе? Мен ортаға шығып сөйлесем еле, отырған балдар мойын қол шағып тұр десең. Өстерінен өстерлі. Ұшындай соның той болып отқан екен, сөйлесем еле қол шағып шаты. Ошол кезде, сілер ұшындай қол шағып отқан кезде, аябай сөйініп, қуанып жатқан азамат орнынан тұрып, оң қолын бейік көтеріп, достор, наконец-то мен үйлендім деп атқан екен. Ошол кезде азаматтың достор азамат үшін қол шауып атқан кезде, апей, азамат тұрса мен еміне отырам, екі өз бүгінтен бастап берсем емеспіз деп, Алина да орнынан тұрып атқан екен. Екі жаш орнынан тұрып, бір үйлін бетіме өт, клитсом-клитсі қарашып, клитсом-клитсі бетіме өт. Азамат неғыларын білбей, Алинаның екі етін екі қолменен қармап, Чимчивай ақырын. Екі қол менен қармап дейін бетін. Удушка емес. Алтыным, жаным, Москваны көрсетейін екен оқиды. Чекесінен сүйіп қой отқан екен. Жаштарға бір шаңдырақ қол шауып отқан екен ошол кезде. Ошол кезде азамат мен жанына шақырып, қолдан микрофонды алып. Алина, дайын бұйырса екі өз бақтылы олауыз. Мен сөз бердім, Алина. Мен сені сүйемін деп атқан екен. Алина, өз құдай бұрсын, бақтылы болыңыз. Құдай бұрсын. Алина, не деген ұқтың бұл? Алина, өз құдай бұрсын. Бақтылы болыңыз, иншалла. Ай, бара келді. Ошол кезде сүйісін арнап атқан кезде Алина неғыларын білбей, бар қыз да ұялып, қылықтанып, башын жерге салып, мен дилі сені жақсы көремін деп атқан екен. Мен дилі сені жақсы көремін.
Ошол кезде эки жаш бири-бирине сүйүүсүн арнаткан кезде күйөө жолдош жанатан бери ордунан туруп, неудобный болуп, не кыларын билбей, галстугун, костюмун түздөп, эки колун чөнтөккө салып, күйөө жолдошту айтып атам. Эки колун чөнтөккө салып, ордуна эле туруп дейм. Не кыларын билбей, нары бери басып, кайра ордуна отуруп алат экен. Ошол кезде подружка ордунан турат экен. Подружка ордунан туруп, колумдан микрофонду жылап, мени карап, тамада! Мен да сени сүйүп калдым деп аткан экен. Ошондой. Атыңыз ким? Жаңыл. Арслан. Жаңыл, жигитиңиз барбы? Жок. Меники дагы. Жаңыл. Үйдөгүлөр качан турмушка чыгасың деп сурап атышабы? Сурай элек. Мени дагы деп койду. Тамаша, ошол кезде туугандар, жалпы отурган жаштар, азаматтын достору эки колун бийик көтөрүп, жаштар Кудайым буйрса бактылуу болсун, эки дүйнөлүү бактылуу болсун, көп балалуу болсун, баатыр ата баатыр эне болсун дегендер колдорун бийик көтөрүп, жаштар үчүн бир кол чабып аткан экен. Чоң рахмат. Эки жаш кармашкан колуңуздар үзүлбөсүн, эки дүйнөлүк бак тилейбиз. Аял кишиге күлгөн жарашат дейт, ал эми эркек кишиге сүйгөн жарашат дейт. Азамат, сиз ардайым өмүрлүк жарыңызды, Кудайым буйруса келечектеги уул кыздарыңыздын энекесин ардайым сүйүп жүрүңүз. Ал эми Алина, сиз жолдошуңузду карап ардайым күлүп жүрүңүз. Бактылуу болуңуздар, кармашкан болуңуздар, үзүлбөсүн. Эми туугандар, мен жана жакшылыктын башында колумда турган 3000 сомду берем деп сөз бердим беле, азыр ошол оюнду ойнотом. Бул жерден отурган жериңерден эле барыңар ойносуңар, мен силерди бирден экиден алып чыгып алып кыйнабайм. Оюн шарт чөпчөнөкөй. Өзүңөрдүн көргөн киноңордун биздин музыкант жигитибиз коюп берет, ошол кайсы кино экенин табышыбыз керек. Оюндун аты Угадай саундтрек деп аталат. Кайсыл стол? 7 жолу табат, 7 жолу тапкан столго колумда турган 3000 сомду берем. Анан мен туугандар кандай столго барам? Жөн эле кол көтөргөн столго барбайм. Мисалы, экинчи стол силерге калайынчы. Мисалы, сиз кайсыл кино экенин таптыңыз да, колуңузду көтөрсөңүз. Бул кыз билип, сиздер билбей атсаңыздар, бул кызга жардамдашып катуураак кол чабабыз. Кайсыл стол катуураак кол чабат, ошол столдун жообун алам. Даярсыздарбы? 7 жолу тапкан столго 3000 сомду беребиз. Анан эмесе биринчи музыка, поехали. Бул кайсыл кино? Катура кол чапкан столго? Кимге? Стоп! Моо, балага жалк болуп кетти. Кайсы кино? Даңазалуу доор. Даңазалуу доор. Кол чабалар болсо бир ашко. Эми 6 жолу тапсаңар эле уже 3000 сом силерди. Кетти кийинки кино. Кимге? Кол чапкан столго дедим. Стоп. Кайсыл? Ким? Эролаш. Эролаш, правильно. Кетти кийинки кино. Мен сага. Кимге? Стоп, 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 стоп. Ордуган турсаң? Кайсы кино? Жана Жоро өбүш күлүп келет. Тамаша, министрдин кызынын махабаты. Ошондой айтат да туруп. Ошондой айтат, сен уже өбүп кетиптир го. Министрдин кызынын махабаты туруп тура, кетти кийинки кино. Кимге? Стоп! Кайсы кино? Один дома. Один дома туруп тура. Моо, калп айтпасам, канча 6-нчы стол? Анан моо канчанчы стол силер? Жашооңордо кино көрөсүңөрбү? Оюнга катышып коюп турабыз, э? Жибер маэстро. Кимге барай, эни? Подружка. Ким? Стоп! Кайсыл? Өзбекстандын Фатима Зура деген киносу. Фатима Зура? Зухра деген. Фатима Зухра туруп тура. Фатима Зухра. Кетти кийинки кино. Стоп! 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 Үчүнчү стол, үйдө кино көргөндөн башка эмне кыласыңар? Кайсы кино ким тапты? Танцуй! Өзүңүз танцуй, туура эмес. Бул кайсы кино? Бул кайсы кино? Танцор диско. Танцор диско, топ тура, красавчик. Канча очко болду? Төрт болду.
Үч эле болду го. Математикадан ассалам алейкум окшойсуң арай. Үч ачко болду. Молодец сен. Математиканы жакшы экенсиң. Бештерчи. Үч эле ачко болду. Кеттик эң кино. Стоп. Кайсы кино? Чёрная любовь. Чёрная любовь. Көргөн бизби? Ооба. До конца? Ооба. Кемал өлгөндө эле алдыңыз беле? Ооба. Жакшы адам болчу. Ии. Аз деле кайгыра бересизби? Жок. Таш бор экенсиз дагы. Чёрная любовь в треке эт кийин кино. Жити, айтпа дай! Стоп! Стоп! Кайсы кино? Джеки Чан, Час Пик. Час Пик, туптура. Сен айтпа дай, айтпа дай. Короче, сен айтпадың елдің бар біле олды. Кеттік кейін кино. Стоп! Кайсы кино? Апам Махуат. Тура, апам Махуаты. Кайсы? Чиркин өмір. Жоқ, тұр әлі, апам махаваты. Кетті кейін кино. Кимге? Ким? Стоп! Сізді неме көлеміңіздің орып келіп отырды ғой мосты. Қайсыл кино? Терминатор. Жүрсеңіз, Терминатор. Арслан, Арсланға бір қол шаулары болсын. Арслан, Терминаторды көргенсің ба? Мәметтерді көргенмін. Бұл жашау қантып келгенсің көргенсің ба? Судьяның бірінші часы бар ғой, орнынан тұрып келеді ғой. Ошол жерін көргенсің ба? Красавчик. Эстеп кеттиңиз азыр ошону аткарабыз. Мындай кылабыз. Отурасыз. Сиз роботсуз, элестете аласыз. Терминаторсуз. Ордуңуздан турасыз, шашпай басып келесиз. Бул жакты карайсыз. Бул жакты карайсыз. Новостун жанына келесиз. Муну карап кайра бул жака келесиз. Мне нужна твоя одежда здесь болду. Приз сизге. Арсланга кол чабалар барбы? Иди, чё за взгляд, Иди! Мне нужен твоя одежда. Ханэ. О, приз, Арсланга кол чабалар болсун. Не стой, температура чан. Браво, красавчик, Арслан. Кеттік кейін кино. Рекетир. Топтура, рекетир. Кеттік кейін кино. Стоп, стоп. Братан, сілер, лучше отырвайлы олачы, отырвайлычы. Кайсы кино? Санта-Барбара. Чо, братан? Сіз зіме, турамез айтсан сілер, тура дечі дейкеміз о. Кетті кейін кино. О, стоп, келетасыңар, жақшы келетасыңар. Салқын. Бас салқын, топ тура. Кетті кейін кино. Тарзан. Өзің Тарзан. Тарзан емес. Кин тап. Говорят мы пятки-буки, как выносит нас земля. Дайте что ли карты в руки. Стоп. Кайсыл? Бременский музыкант. А бұл жаға кем боласың, дос? Класташ болу.
Азаматтың класташы. Девушкаңыз. Келіншеңіз. Помада сіздікі? Аккөнекті помада сіздікі? Посмотри, смотри. Байқа, досы. Кетті кейінке кино. Орнынан тұра қалған столға орайшы. Орнынан тұра қалған стол. Қайсыл стол орнынан тұра қалсы. Демге. Стоп, стоп. Джентльмен, удачи. И вам удачи. И вам удачи. Еме, ақырқы кино. Ушыл кинода қайсыл стол. Полный тұрып, қолын жайет, ушыл столға орам. Жүрмейін стол. Стоп, жаным, келсің, кел, бір келей. Қай кино? Титаник. Месі. Титаникті көргенсің бі? Ола. Серьезно? Са, қайсыл жер жағат? Қайсыл жер жағат саға? Сіз көргенсің де? Титаниктің қайсыл жер жағат? Жаңа Диого білек күмілі, ошы сағаттың алында тұрғаны. Сағаттың алында тұрғаны? О, сіз болемені жақсы жерін айттыңыз, өткенде тойдан сұрасам, жаңа машинадағы ішінде үйтіп ба, дұрға? Топ тұра? Титаник. Еме, кем қанча очко топтуды? Сана олалы, бір очко топтыған стол бар ба? Бірле жол тапқан стол. Екі жол тапқан стол? Екі жол тапқан стол? Сен қайсы стол тұрасың өзі? А, сен кемесі қиынырақ болса шоға ошылып көтер өткенсің де? Аха. Үч очко топтығандар? Төрт очко топтығандар? Беш очко топтығандар? Алты очко топтығандар? Жеті очко топтығандар? Байке, құдайды қараңызшы. Бізден шустыры-бустыры кем? Ұялбаған, тартынбаған. Арслан діле қине өрес пе? Арслан шығы өрес? Бізден шустыры-бустыры. Айелита, жүр. Айелита кем? Кем еді? Айелита жүріңіз. Бізден шустыры-бустыры. Нұрыс, балам, жүр кетті. Бізден? Жүр. Либо давайте сіз жеңен, өзіңіз. Сіз бе, келіңіз, сау. Бізден? Пойдемте. Гимнер часа, Алия. Не улодут тебя. Я. Бестен гимчат. Бестен че? Шустрый, быстрый. Уял ваган, тартым ваган. Ештер зелен горб боган. Пойдем? Чур? 3 мм берем, досы. А, ладно. Канча оз болды? 6 оз, а? Женя, точно дайырсы бы? Дайырсы. Может, гео жолдаш, либо подружка, брюн гор чыгасыңар? Подружка, сіз кинолорын атын таватыңыз ілігі, пойдем че? Подружкаға бір қол шалылар болсын. Жана 3000 сомды берем деген, 7 жол тапқан стол қо. Тілеке қаршы 7 жол ешбір стол тапқан жоқ. Ойын шартын біраз өзгөртөбіз. Азыр бізді музыкан чекетіміз, музыкаларды ойып берет, ошо музыкаларға билейіз. Кеңістер жақшырақ билейістер, қаластар анча мәс билегендер кетеді. Ең ақырында жақшы билеген біреу қалады, ошол біреуіңіз тұр, ошо 3000 сомды аласыздар. Дайырсыздар ба? Ар бір столдан шықты. Же, шықпай қалған стол бар ба? О, одна времени, барыңар билейсіңер. Жеңе, дайырсыз ба? Жо, замен қылалы жеңе, есті что? Замен қылалы, о, тура түшіне өз жеңе. Ким? Сіз точно билейсіз бе? Сомнение ол түшкелді асқылайсыңыз көр. Дайырсыз, бірінші таныш алалы атыңыз? Алтынай. Алтынай, қандай қонақ бұз? Алинаның құрпысы болу. Класташы? Жоқ. Аха, құрпы болу. Атыңыз? Айлита. Айлита. Алинаның сестренкасы. Атыңыз? Аслан Байкез олым. Байкез. Бір туған? Жоқ. Аха. Атыңыз? Жоро.
Жоро. Бексеги жок, кызычы жок, чисто жоро эле да. Жоро. Кандай чыгын окупсуз? Азаттын касташы, азат. Ага. Атыңыз? Нурсултан. Нурсултан, классташы. Атыңыз? Жаңыл. Жаңыл. Подружка? Подружка. Ага. Атыңыз? Билейм. Карындаш. Даярбыз ба? Оюн шарты түшүнүктүү эле. Жакшы билегендер калат, анча эмес билегендер кете берет. Даярсыңар ба? Кол чабуулар бар ба бийчилерге? Поехали. Биринчи музыка. Ошентип калдык шек. Жоро, кол чабулар болсун. Ага. Уялып атасыңарбы же ачыла албай атасыңарбы же теппей табам не болуп атат я? Нормальный, шаңдурак бийлейли. Поехали, кийинки музыка. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me home. Have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. Тагдыр мени каалагандай калчадым. Бул жашоодо бары болот, капа болбо карындаш. Түзүп салсаң тез жетесиң жол. Бешөөбүз калдык. Арслан красавчик бирок. По-любому, мен собираем смело, Бильер Арслан. Давай, дверь, гиньки музыка. Сейчас. Вот так пойдешь. Ага. Потом вот так пойдешь. Просто подружка сізге секіріп билеген опасный ирак экен да? Төртөөбүз калдык. Даярсызбы? Арслан, жаңыл экен, смело. Даярсыз. Сиз даярсыз. Сен чё-то неудобно болуп атасың, а? Аялыңа тең беле? Рукия. Ким? Рукия. А, Рукия, ордуңа турсаң? Эшикке чыгып турасың, пожалуйста. Билей албайт ат, сенден коркуп атабы не болот түшүнө албайт ам. А, карабай турат, карабай турат, смело, билей бер, коркпо. Сенде да значогуңду ортурбай. Смело. Жибер маэстро, кийинки музыка. Кудай сакта. Нурс атың, э? Мо Нурс бар го жана ойончуктар бар го артын бурап-бурап куйрук кызым жүрөт го. Ооонтипчи. Өзүнчө эле кайф ойтоп жүрөт. Үчөөбүз эле калдык азыр полуфинал. Бирөөңүздөр кетесиздер, экөөңүздөр финалга чыгасыздар. Жакшыраак бийлейли, шаңдурак. Арслан, жанакындай эле, смело. Если что, Нурс катуу бийлеп баратса, между ног тээп салсаң. Жибери маэстро кеттиген. Третий лишний. Тырышкандагы кетесиң. Аялыңдан коркосуң, э? Шимшик десе. Нурсултан. Арслан, даярсың ба?
Gospel. Gospel. Арсланға қол шаулар бар ба? Атыңыз? Гүләйім. Гүләйім. Гүләйімға қол шаулар бар ба? Бірлі стол ұзы шығылу отты. Ешем қолам. Молодцы, бірақ. Үшінші стол. Дайыр ұсы ба? Дайыр ұсы. Қандай музыка қой бірлі? Білмеймін, разницы нету. Разницы нету, да? Арслан, қандай музыка қой бірлі? Бізге вообще разница жоқ. Восточный? Разница аз жоқ, восточный таңнаңыз қандай болып қалды? Мұндай қалып берелі, сіз үшін бір восточный, бір құрысты музыка сұрды, шоны қойып берелі? Жіберім маэстро. Сен апасын тұрғайсын. Сары тоғым бар елің ай. Құда олады, құданы өркіту алға еті атты. Нормальны? Бар. Бар, үйленлексі. Үйленгамыз? Аялы бар, еркек мен білейінден ұялбайсың бе? Ем туғандар мұндай қыл алды, ел таразы елісін чазы. Мен таңда біреуіне беріп қойса, мен тұрамезірек болып қат, ошын үшін өзің өрі таңда қыла. Нұрия, а, Гүләй мұтты дегендер бар ма? Ева нау! Арслан мұтты дегендер бар ма? I feel the same. Жан әділ, бейз музыка, бейз үшелі. Гүләй мұтты дегендер! Сіп свежий, ноп новый, жап жаңыз, жана салафаннан чыққан машиналар ұшыр, жап жаңы құдағыз Арслан ұтты дегендер бар бі? Hello, it's me. Арслан, түшінбей қалу отшады. Құда, жап жаңы, сіп свежий, ноп новый, даже пробег жоқ, ноль пробегі менен. Біздің құдауыз Арсылан ұтты дегендер. Гүләйім ұтты дегендер. Тақтыр мені қалағандай қалчадың. Арсылан, келсен. Ем туғандар, мұндайды. Бекон үтен билет бүріні бер, бүріні бірвей қойған тұрамез қолында тұрған ақчан тең бөліп берейін бе? Қол шаулар бар бі? Мен сом сізге? Мен сом сізге? Мен сом маға? Нормальны бола ұлы? А, маяқта Нұрс бар бұ? Нұрс сұртқа шыпетті бұ? Қана Нұрс? Мен Нұрс тарындым маға. Сіз же ұршып шығар бейдің бі? Сөз. Подружка? Ордыңыздан тұрсаңыз? Патрушка қол шаулары бар ба? Патрушка, майда бар ба? Майда жоғы? Кімде майда бар, серьезный әлі? Жо, серьезный сұрап отам? Тең бөліп берейін, 500 сомдан бөліп қойым, 1,5 мыңнан тек. А, патрушка бар ба екен, молодесі. Патрушка қол шаулары бар ба? Қайры, тойелерден сұрап отқан, айшы мен. Қол шаулары болсын туғандар. Құда осыменен қарындашы Гүләйім Арслан. Арслан, 1,5 мың сом сізге. 1,5 мың сом сізге. Жетеуі? Жетет. Тойшыны? Тойшы. Сізге жетеуі? Қош бер қолы. Қош бер қолы. Мен Арслан. Жо, сен өзің айталбайлы бұл жаққы бер. Жо, мен сөрезің айт. Жо, ал, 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 Арслан. Сен құдасында. Гүләйім, келе қой. Жетеуі? Жетеуі. Точно? Точно. Арслан, жетеуі? Жетеуі, жетеуі. Жетсем, не тұрасыңар, кетпейсің. Құрға
Эми урсат болсо алдыңыздарга. Эки жаштын өкүл ата өкүл апаларын чакырып алып урсат этиңиздер. Бектур өкүл атабыз, Назира өкүл апабыз, Азаматтын өкүл ата өкүл апасы жана ушундай эле Алина тараптан Нурбек Бешик бой бек болсунда бир кол чаап койчу. Өкүл апасы точно сүйүнүп атасызбы? Улуңузду бирөө көрүп аткандай эле кайгырып атасыз го. Баракелди. Эми урсат болсо эки жаш. Өкүл ата өкүл апанын жанына келип алалы келиңиздер. Сиздерди чакыралы. Азамат Алина келиңиздер. Бул жакка чыгып берип коюңуздар. Сен мени жалгызым, ой өзү назлы гүлүм. Сен мени сөйгөлүм, назлы гүлүм, назлы гүлүм. Сен мени жалгызым, ой өзү назлы гүлүм. Чарапан. Сен мени сөйгөлүм. А, урсат болсо Бектур өкүл ата микрофонду өзүңүздөн баштайлы. Келиңиз. Кыстын кыр чачуулу дейт бул. Куда келерге баштасын келиңиздер. Жок, биз биякта кажайбыз да. Келиңиз, баштаңыз. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, тааныган билгендер, тойдун ээлери, албетте эки жаш. Сиздерге калоорум эң эле биринчи негизде бул ата эненин сый урматын жана сиздердин ата энеге көрсөткөн сый урматыңыздар. Ар дайым сиз эң эле мен дайым эле айтып келем, тойдо ушул бакытка, ушул күнгө жеткизген сиздердин ата энеңиздер болот. Ата энеңиздерге чоң рахмат. Өмүрүңүздөр узун, ден соолугуңуздар чын болсун. Ал эми эки жашка каларым ар дайым күлүп жайнап келдин алдында көз тийбесин да, эң эле негизгиси көз тийбесин. Өзүңүздөрдүн жумушуңуздардан ийгилик болсун. Көп көп балалуу чакалуу болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Чоң рахмат. Келиңиз өкүл ата. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, балам, кызым. Эмне дейбиз? Биринчиден мен ушул силердин ата энеңерге чоң рахмат айткым келет. Ошентип төрөп, чоңойтуп, окутуп, чокутуп, даяр кылып бизге бир эмес, сразу эки балалуу кылып атасыңар. Бир кыздуу, бир өкүл балалуу. Ошон үчүн ушул эки жаштын ата энелерине чоң рахмат. Бир кол чаап койгулачы туугандар. Эмне дейм эми силерге кааларым? Өкөңөргө узун өмүр, бакыт таалай, кармашкан колуңар үзүлбөсүн эч качан. Бири бириңерди эч качан капа кылбагыла. Дайыма эле ушул бүгүнкүдөй эле ак жол каалайм. Татынакай апапак ресторанда берип атасыңар. Ушундай эле жолуңар ак болсун. Колуңардан келишинче, Кудай таалам бергенче көп балалуу болгула. Ошол сүйлөй бербейин, апасына берейин. Саламатсыңарбы? Биринчиден баарыңарга Азамат Алинко, бүгүнкү тоюңар менен куттуктайм. Силерге узун өмүр, чың ден соолук, ачык асман, ойлогон ой максаттарыңарга жеткен эр азамат, татынакай ушундай келинчек болуп баштап жаткан үй бүлөлүк жолуңар байсалдуу болсун. Алдыңарда айдаганыңар атар атар мал болсун. Аркаңарда бүжүрөгөн силерге окшогон кичинекей Азамат менен кичинекей Алиналардан көп болсун. Ошол бактылуу болгула, эң биринчиден бактылуу болгула, ден соолукта болгула. Бири бириңерди сүйүп, бири бириңерге күйүп, өкүңөр бириңерди гана угуп жүрсөңөр баардыгы жакшы болот. Сен Алинанын колун кармап, сен Азаматтын колун кармап эле ар дайым жамандыкта, жакшылыкта я с тобой деп эле турсаңар баары жакшы болот. Шарапат, Гүлназ өкүл апа, келиңиз. Саламатсыздарбы, коноктор, куш келипсиздер. Бүгүнкү күндүн күнөөкөрү Азамат, Алина, үйлөнүү тоюңар кут болсун, бактылуу болгула. Силерге чың ден соолук каалайбыз. Өзүбүз жаш болсок да ушинтип өкүл ата өкүл апа болуп отурабыз. Аябай толкунданып атабыз. Чындыгын айтканда бизден анча мынча катачылыктар кетсе кечирим сурайбыз. Жолдорун.
Шарафат. Өзіңіз тұрмышқа шыққандай әлі толқынамыз бе? Барып алыңыздар. Ең рұқсат болса туғандар, Бектүр Өкілатауыз менен Назира Өкілапауыздың жаштарға арнаған өзгөчө белегі бар. Тақтап айтқанына бірінші жана ақырқы жолы салына тұрчу алтын неке шакектері бар. Рұқсат болса Өкілапа, екі жаштың қолына тапшырып қойсаңыздар, Азамат менен Алена өстер алмашып қойсын. Жаштарға бір қол, чаулар болсын туғандар. Жаштар бақытты болсын деп бір қол шығарып тұралы. Туғандар, Нұрбек Өкілатауыз менен Гүлназа Өкілапауызында өзгөчө жаштарға арнаған белектері бар. Алар Өкілапауыздың өзіңіздің қолыңыздан жазылған. Туғандар, төрөбүздүн көркүндө тиги сонун тарттуу ушул Өкілапауыз жазаган бир кол чабалар болсун Өкілапауызга. Эки жашка арнап атайын. Эми рұқсат болса биринчи эстелике сүрөткө түшөлү, андан соң тапшыралы. Келиңиздер жакыныраак туруп эстелике сүрөткө түшөңүздөр Өкілат Өкілапалар. Құттықтай беріңіздер, ем ұрсат болса, мен микрофонды Бектүр Өкілатауызға сынайын. Жағымдыр дестелер Өкілатауыздың атынан жаңырсын, бір қол шаулар болсын Өкілатауызға. Келіңіздер, жаштар кетпейіз, қатырағы. Өкілет ауызға қол шауларым алсын. Кішіне... Өкілет ауыз, бұл жаққа келу аңыз. Чүйіліп төрт жақ, кішіне орыс жарда әндедім біле музыка жоқ қолып қалды. Кетшірім сұрайын. Мен қырғыз жарда білемін. Сезімдер Бұда башқа кәм музыкан Эмі ұрсат болса Азамат біздің жанысыға келіп бересіп Алина келіңіздер Эмі туғандар Азыр 1-2-3 дегенде егерде құдайым бұйырса Эмді жылы 2 жаштың ортасында еркек ұл болсын десеңіздер Азамат тарапқа ұзуын бол тегі башқа чейін тізілеміз Ал эми қыз болсын десеңіздер Алина тарапқа тізілеміз Айтор кимиңиздер көрөк болсоңуздар ошонуңуздар құдайым бұйырса қыз же еркек ұл болот деп ниет кылалы Ан эмесе дайын болса 10-го чейін санайм туғандар 1-2 Еркек дегендер Азамат тарапқа қыз дегендер Алина тарапқа 3 4 5 6 7 8 Батшалы 9 Акыркысы 10 Стоп Ол жерден родной досторын қыздарға ұшылалды Қыз дегендерге Мо, отыр олығандар кендер білесіңер бе? Бұларға бары бір егіз болсын дегендер. Емі азыр мұндай қылалшы. Егіздері қол шауатшады.
Азаматтын командасы колубузду төшөшкө алалычы. Барабыз. Дейин десем 5-6 тоңорлоо болуп калдыңар го, баарыңыз болсун деп баягача болуп атты. Үүкүл ата сиз дагы. Алинанын командасы көрдүңөрү эмне кыла аласыңар деп тургандарыма 5-6 тоону. Аз мындай кылабыз, барыбыз чогуу, күч болуп бийлеп келебиз. Моо канча 5-6 тоонун учурашабыз дагы жамбаш менен акырын түртүп коюп абратно. Учурашып келебиз кайра абратно. Хорошо? Бийлеп барып учурашабыз кайра абратно артка. Даярбызбы? Алина сиз дагы. Анда эмесе 1-2-3 Алина командасы. Поехали! Стоп, мүклята. Жана сиз боулингте шарыртканда эле чачыраттыңыз колуңарды. Бийлегендер жакты ба аза? Оо, жак. Эми сага жага берет да. Бийлегендер жактыбы? Жакты, жакты. Сага жакпаса өкүлатып өлтүрөт сени. Бийлегендер жактыбы? Жок, жакты. Молодец. Мага деле жаккан жок. Ушинтип кантип билесиң эй? Атың ким? Шералы. Ширал чынчыл адам экен, бир кол чабалар болсунчу. Мен ойлоп атам да, Азаматтын командасыбыз, мындан да катуу бийлейбиз. Азбыз, бирок саз болобуз деп. Азыр музыка койгондо бийлеп барабыз. Маңдайсызда турган жашынакай, таттакай болгон кыздар менен учурашабыз да, жамбаш менен катуураак түртүп коюп обратно. Даярбызбы? Анда эмесе биз колубузду мындай болобу, Алина командасы. Сен эме битти успай артка эле туруп аласың го, досум. Азамат командасы, вы готовы? 1-2-3, поехали! Атың ким? Аман. Аман. Азаматка ким болосуң? Дос болом. Дос болосуң. Өкүл атам чачыңа кармалып сабап жүрбөсүң эй. Өкүл атаны уруп салды, сизди урду эй. Бирок мунунчу жана кыргызда макал бар го, кичинекей чайнек тез кайнайт деген. Аждардын чоңунан эмес кичинекейинен коркот деген ушул да духовисти вообще красавчик. Бирок сени көргөндө жана папалямдырдан келип кетет экен. Аз мындай кылалычы. Азыр музыка дыдыңктайт, музыка дыдыңктайт, Азамат командасы барбыз, Азамат деп кыйкырабыз. Дагы музыка дыдыңктайт, Алина чогу. Барбыз, Алина дейбиз. Анан сиздер бактылуу дейсиздер, болгула дейсиздер да бүтүрөсүздөр, колубуз бийик көтөрүп кол чайып коебуз. Биринчи репетиция болобу, мен силерге жардамдашам. Кеттиги. Азамат, Алина, бактылуу, болгула. Колду бийик көтөрүп кол чабабыз, э? Ошону эле айтып коеюн дейм, а так нормально. Даярсыңар ба? Мен силерге жардамдашпайм, өзүңөр сами, хорошо? Кеттиги. Эки жаш бактылуу болуш үчүн эмне кылатсыңар билесиңерби? Антракка чыгып бийлейсиңер. Жалпыңар үчүн жарым сааттан көбүрөөк 40 мүнөт алган антрак болсун. Ортого жалпыңарды бийге чакырабыз. Бийлейли, ырдайлы, жыргайлы. Бүгүн себеп деген эки жаштын эң маанилүү күнү. Уялбайбыз, тартынбайбыз. Себеп дегенде силерди кояй деген эч ким жок. Поехали! Силер үчүн жарым сааттык антрак. Танец Востока, танцуем жестоко. Шандырак бийлейли. Thank you.
ян-ян.